kalaksa. Palwa na tayo yayakan. Palwa. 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 Paul. Bro. Palwa. Palwa. Paul. Paula, palwa lang yung mayayakan. Ngayon, kasunod ka man. Paulo. Palwa. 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 Paulo. Paulo. Paula. Paulo. Palwa. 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 Paulo. Babalik doon ta. Paulo liwat. Paulo. Paulo ha. Paulo. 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 Paula. Paula. Palwa. Correct. Correct ka. Otro. Palwa na liwat. Palwa. Palwa. Login. Okay. Paulo. Paulo na ni. Palwa na piyayakan. Paulwa. Palwa. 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 Paula. Hep. Hooray. Hooray. Hep hep. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Narin ko sayo. Pinapatinan. Levi. Hep hep. Kalmado lang. Bakit tinapatarantar? Pero natin mo na ubos na to ba? Ha? Hep hep. Hooray. Hooray. Hep hep. Hep hep. Hooray. Hooray. Hep hep. Uy. Ari na bi. Oh, ari na. Duel. Abi, ari na bi. Itong candy. Sorry, atong candy. Ari na, makura niya kalaban ni Levi. Kay kalmado la. Tinapatarantar. Matindit mo pa yung ka-training init kag anak. Pusila, hera pusila. May patitiya pag pusil, kalmado la. Bang. Ready? Hep hep. Hooray. Hep hep. Hep hep. Hooray. Hooray. Daog na hera nga doa. Daog na. Yehey.
dali mo. Paigot ka training. Gani na. Uy, daw ka winner ka, winner. Ito man din. Prize. Dali. Thank you. Siomai suman. Dapat sunod-sunod dahil pwede magkabaralyo. Kung ano arrangement, tanang gimya ka na arrangement yung yun. Siopaw, siomai, suman. Sige daw, practice. Siopaw. Siomai. Pagda ko siopaw. Pagguti ay siomai. Pag ilaba, suman. Ito raw. Siopaw. Suman. Siomai tingado, siomai. Siopaw, siomai, suman. Apat arrangement. Sige, ready? Dito disig lang kita. Kapag-press ko din. Ready? Trial line yan. Ayan, trial. Ready? Siopaw. Suman. Nabati ka mo? Dito ako din po si Sam. Siopaw. Siomai. Sioman. Sioman. It's suman na sugada. Oh, ila ba? Ngayon siomai nga naunat. Siopaw. Sumay tayo, ba't sumay? Siomai. Baka na nagtanggal na yung panbatong bistig. Suman at sapit. Siopaw, siomai, suman. Okay na ko na, mautro ko na yung titilma. O sige, ready? 5, 6, 7, go! Sioman naman atong gumawas. Sioman. Otro, compress. Ready? Suman. Siopaw. Siomai. Suman at sapit is suman. Pat na na. Ato ba nga di? Ready? Suman. Siopaw. Siomai. May siopaw gumuti. Kumupos. Last 3. Ready? Siopaw. Siomai. Sioman. Sioman. Last 2. Okay. Ready? Siopaw. Siomai. Suman. Siopaw. Siomai. Suman. Siopaw. Siomai. Suman. Siopaw. Supay! Congratulations!
party time.